Hello, hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. Or I'm my alter ego, Miss Vanity Scarlet. I had a gig tonight, and I figured since I was already ready, I'd just record some reactions. So that's what we're going to do. We're going to dive into, not me, we're going to dive into episode 4. Episode 3 ended with Sean and White being adorable in bed. White was looking for something in Sean's bag. What? I don't quite know. But, you know, he played it off. He's like, oh, I was just looking for snacks. I'm hungry, blah, blah, blah. And then Sean's like, you know what? No, I can't trust you. So I'm going to hold your hand the entire night so I know if you'd sneak out and blah, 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 blah. So cute moments were happening there. Cuteness there. Yeah. So we're just going to dive in and see where this episode takes us. เขาดังแต่เขาไม่เปิดเผยตัวตนไม่มีใครรู้ด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นใครกันแน่จะตามผมอีกคุณไม่อยากเสียใจตั้งแต่มึงกลับมาจากหอบ้านมึงดูแย่ลงไงแบงค์แค่รู้สึกว่าไอ้แบงค์มันเปลี่ยนไปอ่ะเหมือนมันไม่ใช่มันเลยมึงมาอยู่กับกูที่อู่ไหมกูจะเทรนให้มึงกลับมาเก่ง Got punched by love. Oh, Sean's having the nightmare. Okay. Baby clinging on for dear life. Aww. Aww. Baby, what's wrong? What's happening? Oh, okay. I'll be your body pillow, that's fine. Ciao. Oh, we are intertwined. We are wrapped up. Oh, Lord. Child, are these short shorts? Oh, Lord. He's like, no, baby, you come back. I'm not done with this body pillow. I mean, to be fair, you're the one on the outside. So you... A little bit. The hell? Well, that's a terrible way to wake up. We were having such a beautiful moment, too. The hell happened?
Was this a test? เอาไป Girl! พวกมึงสองคนตั้งสติกันได้ช้ามากนะกว่าจะหนีออกมาได้อะ เล่นเหี้ยอะไรมึงเหี้ยวะ กูไม่ได้เล่น กูกำลังสอนพวกมึงอยู่ สอนอะไร Lord จะตาย ก็ถ้าพวกมึงดับสแกนได้ไวอ่ะ พวกมึงจะไม่มีสภาพแบบนี้หรอก เฮียมึงทดสอบแค่นี้เหรอ มึงก็นอนกันอยู่นะเว้ย I was gonna say, girl, I was dead asleep. ของจริงอะนั่งเฉยๆพวกแม่งก็ยิง มันไม่สนใจหรอกนะว่าอะไรผิดอะไรถูกอะเพราะฉะนั้นพวกมึงตื่นตัว I mean, facts, พร้อ yes. มรับเหตุการณ์เฉพาะหน้า แล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ ก็นี่มันในห้องนะ ก็ต้องรีบออกมาให้เร็วที่สุดปะ ไอ้แบ็คในห้องมึงมีทั้งน้ำทั้งผ้า มีของสารพัดอย่างที่จะใช้ดับแก๊สอะมึงจำไว้ว่ามึงต้องดับแก๊สให้ไวที่สุด ตอนนั้นใครจะไปคิดออกวะ สติไงชอน I mean, I get it. I get it. I mean, did you have to interrupt the nice little cute moment we were having? We were booty tooching in our short shorts, all huddled up, and way to cock block, Gumpa. มึงแปลกไปมากเลยนะ ไม่มึงไม่เคยมีน้ำใจขนาดเนี้ย มึงจำวันแรกที่เราไปทำงานได้ปะว่าเป็นยังไง บางครั้งผมก็ไม่รู้เลยว่าหายนะมันจะมาจากเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ ทำไมทำหน้าเหมือนจำไม่ได้อะหรือมึงจำไม่ได้จริงๆ ทำไม No. วะ ที่มึงพูดเนี่ย มึงอยากจะลื้อฟื้นหรือไง กูไม่ได้อยากจะลื้อฟื้น แต่กูเห็นที่มึงทำวันเนี้ย มันแปลก กูทำอะไรวะ มึงช่วยกูไง เมื่อก่อนมึงไม่สนใจกู ไม่เคยช่วยกูเหี้ยมากเลยรู้ปะ Well, maybe I changed. Okay. มึงคือคนที่รวมกลุ่มพวกเราตั้งแต่เหตุการณ์ขับไล่อธิการบดี มึงทนไม่ได้ ที่มันกีดกันเสรีภาพในการแสดงออกของนักศึกษา มึงฝั่งนู้นเร็วๆดิ รู้แล้ว เร็วเลยชอน มา Oh, you let my poor baby Sean? You left him alone? I mean, I feel like these cops could have like gone after him too. I'm sure like we slow motion this a little bit, but like he was just standing there. Y'all could have went after him too. มึงทำให้กูโดนพักการเรียนอะจำไม่ได้เหรอ แล้วมึงพูดกับกูว่า ถ้าถูกจับได้อะก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำ ถ้าไม่อยากซวยอะก็ต้องเอาตัวเองให้รอด นี่มึงจำคำพูดของกูได้ทุกคำเลย พูดเองแล้วจำไม่ได้เฮี้ยดีเนาะ กูเฮียแล้วไงอ่ะ Oh, you better throw me against this car in these short shorts, sir. ที่กูช่วยมึงอ่ะเพราะกูรู้ว่าเฮียเทสหรอก เหรอ ถ้ากูไม่ช่วยมึงเฮียก็มาด่ากูอีก มึงกลัวเฮียด่าด้วยเหรอ ไม่ กูรำคาญ งั้นเหรอวะ ถ้าเรื่องจริงอ่ะ กูปล่อยให้มึงตายไปแล้ว Girl, don't say that. Girl, that's not how we gonna build this nice romantic relationship I'm trying to build, okay? Can we go back to the nightmare cuddling? มึงไม่อยากรู้หรอใครทำไอ้แบบมึงลองคิดดูนะเว้ย คนเป็นแฟนกันน่ะก็คือคนใกล้ชิด คนใกล้ชิดก็ต้องรู้ โออิชิชาคุซ่าซ่าสดชื่น รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up
อลงผลงานที่เพิ่งวาดไปก่อนนะครับช่วงนี้อาจไม่ได้ออกไปวาดภาพใหม่ๆเพราะมีคนจับตามองอยู่ I mean, I'm not watching you. I just want to get to know you. I just got me a little crush now. เอาดูกูทำไมวะ Sure. Sure. We're not going to use words. We're just going to start throwing things. ใครวะ อย่าเอาไปลงที่ไหนนะเธอ เรากลัวเธอเป็นอันตราย Girlfriend, นี่ซ้อมเต้ maybe? นเสร็จแล้วเต้นให้ดูหน่อยดิ Sure. แฟนแบ็คของวะ หรือว่าจะคบกันแบบลับๆวะ I was gonna say, if she is, where's she been? What? ฉันต้องหาบของมันเล่ขายคน ฉันก็ยังจนทนขายเพื่อเป้าหมายไม่ขายลูกขายเมียกิน ฉันไม่ชินการกดขี่จากพันธบัตร ฉันต้องกัดฟันเพื่อประหยัดในขณะที่ชน ฉันปกครองยังกดขี่ ฉันมีเสียงแต่ฉันไม่มีสิทธิ์ ฉันมีความคิดแต่กลับต้องตีกรอบ หาว่าฉันรู้แค่จับเสียมแค่จับจอบจับกระสอบชอกฉันเห็นชอบมาก่อนชาติ ฉันเป็นทาสในการเมือง ฉันเป็นเบี้ยในกระดาน ฉันเป็นเหี้ยอะไรก็ได้ที่พวกเขาไม่ต้องการ เป็นทุกสิ่งเป็นทุกอย่างนอกจากคุณ เป็นทุกสิ่งเป็นทุกอย่างนอกจากคุณ คนยังคงยืนอย่างสง่าในความเป็นคนสะกดด้วยคอคนคอควายคนก็ยังเป็นคนโดนขยี้สักขยี้สีคนก็ยังเป็นคน แม้ว่ากดหัวให้ลงต่ำและเหยียบย่ำแต่ว่าเพราะว่าฉันกลัวฉันจึงลุกขึ้นมาตั้งคำถามเพราะว่าฉันโกรธฉันจึงลุกขึ้นมาตั้งคำถามเพราะฉันโดนกดฉันจึงลุกขึ้นมาตั้งคำถามเพราะฉันโดนเหยียบฉันจึงลุกขึ้นมาตั้งคำถาม Lord. เก่งจังวะ I mean, he's good there too. It's a collaborative effort. But yes, she's good. แบ๊ Well, girl, why would you go if you didn't want to, like, actually see her, like, or talk to her? Girl, I don't understand you sometimes. Oh, hello. ไว้มาแล้วครับ เฮ้ย Hi. นี่ห้องมึงเหรอ I mean, you don't have to get dressed. It's fine. ไม่ได้เช่า นี่ตึกเวงอะ ตึกมึง ถึง10,000 ล้านปะวะ ไม่รู้ว่า กูได้มาตอนพ่อกูตายอะตามกูมา But did nobody say you had to put on a ธุร robe? กิจอะไรวะ ก็ import export ผลิต ค้าปลีก มีอะไรกูก็ทำหมดอะ ใหญ่โตนะมึงอะต่อไปเนี่ยเดี๋ยวกูจะเรียกมึงว่าประธานตอนละ โนจ้ะ มึงต้องเรียกกูว่าท่านประธานตอนดีวะ
แล้วที่มึงรีบร้อนโทรหากูเนี่ยยังไงวะ กูไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งมา ไม่ใช่แฟนแบ็คปะ กูไม่แน่ใจว่ะ กูเพิ่งเจอเขามา มึงเจอมาแล้วด้วยเหรอ เฮ้ย แต่ว่ากูไม่ได้คุยอะไรกับเขาเลยนะ กูเจอ Well, you didn't really meet. You stalked her. มึงหนีเขาเลย Yeah. นะกระจอกชิบหาย เอ้าก็กูไม่ใช่แบ็คอะแต่ว่ากูเจอเขามา ยิ่งอย่างเงี้ยมึงยิ่งต้องเจอเลย มึงไม่อยากรู้เหรอใครทำไอ้แบ็คมึงลองคิดดูนะเว้ย คนเป็นแฟนกันอะก็คือคนใกล้ชิด คนใกล้ชิดก็ต้องรู้ทุกเรื่อง มึงนัดเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่เอาว่ะกูกลัวเขาจับได้ จับได้เฮียอะไรหน้าเหมือนกันอย่างกับแก จับได้ก็เชี่ยแล้ว มึงเชื่อกูดิ เมื่อกี้มึงบอกชื่ออะไรนะ ยูจีน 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 เฮ้ย นี่มึงโทรหาเขาเลยเหรอวะ จีนไม่รับว่ะ น่าจะไม่ว่างอ่ะ แต่ถ้าเกิดเขาโทรกลับมา นัดเขาเลยนะ นัดเลยเหรอ นัดดิ นัดไปที่ห้องเลย ที่ห้องเนี่ยนะ ถ้ามึงไปนัดที่อื่น มึงนั่งกินข้าว มึงคุยกับเขาอะมึงโดนจับได้แน่ Facts แต่ถ้ามึงนัดที่ห้องอะมึงยังนั่งเงียบๆไม่พูดไม่จาไม่แตกหรอก จะดีวะ หรือว่ามึงกลัว A little bit. กลัวที่จะนัดเขาที่ห้อง แล้วอาจจะเกิดกรุ๊ป มึงบ้าปะ I mean, I don't know about all that. Also, I got a booth thing back at Gumpa's shop. แล้วหรือว่ามึงมี Oop, มี shop. แต่กูแค่ไม่อยากให้เขาดูไม่ดีเฉยๆอ่ะ มึงเลิกเล่นตลกเลยละสรุปเอาไง ถ้าเป็นกูอะนะ ยังไงกูก็จะไปว่ะเดี๋ยวเขาจะรู้เรื่องแบ็คและกูก็เชื่อว่ามึงแก้ไขสถานการณ์ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวนี้มึงตรงเวลาจังวะ มาก่อนเวลาตั้ง15 นาที ที่รัก Cutie. มึงยังตามข่าวที่เราเผาบ้านอยู่ปะวะ ไม่ได้ตามเลยวะพอดีช่วงนี้ยุ่งๆอ่ะ มีอะไรกว่า ก็กระแสแม่งเริ่มจะซาแล้ว ไอ้ทวีแม่งไม่โดนคดีอะไรเลยนะเว้ย เราทำทุกอย่างที่เราทำได้แล้ว ถ้าสื่อไม่ส่งเสียงเจ้าหน้าที่ต้องจัดการมาตรวจสอบแม่งก็เป็นอย่างนี้ตลอด แม่งก็เป็นซะอย่างเนี้ยแล้วจะให้อยู่เฉยได้ไงวะ ช้อน มันมาทำไมวะ ก็วันนี้คลาสบรรยายพิเศษก็เลยรวม2 ครั้งไง พวกมึงเป็นอะไรกันดีวะ ขี้หน้า Sure, we'll go with that. How could you get tired of seeing that face, though? เอาล่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากบุคคลที่นักศึกษาหลายๆคน อยากจะให้ผมเชิญมาเป็นผู้บรรยายพิเศษท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ไทย แล้วก็มีผลงานด้านวิชาการต่างๆอีกมากมาย ขอเสียงปรบมือให้กับดร.จรัส กาญจนนิรันดร์ด้วยครับ ผมยกค่านี้ให้อาจารย์จรัสเลยครับ ขอบคุณมาก ขอขอบคุณอาจารย์สุพจน์นะครับและนักศึกษาที่ได้เกียรติเชิญผมมาบรรยายนะครับ วันนี้อาจารย์สุพจน์ขอให้ผมเน้นลงไปในเฉพาะเรื่องอภิสิทธิ์ปลอดพ้นความผิด หรือภาษาอังกฤษคือคำว่า impunity impunity หมายถึงอภิสิทธิ์ทางกฎหมายที่ทำผิดแต่ไม่ต้องรับโทษ นี่เป็นอภิสิทธิ์ที่ละเมิดหลักการของ the rule of law อย่างสาหัสที่สุด และกลายเป็นเอกลักษณ์ของระบบกฎหมายไทยก็ว่าได้ การใช้อภิสิทธิ์ชนิดนี้ในทางกฎหมายมีทั้งแบบแอบแฝงและแบบจงคลุมแบบแอบแฝงก็มักจะใช้เส้นสาย
หรือมีนโยบาย มีใบสั่งจากผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายอย่างเงียบๆส่วนแบบโจงครึ่มคือการทำให้คดีความเงียบหายไปเฉยๆ เวลาที่มีความขัดแย้งกับพวกคนรวย คนมีอำนาจหรือพวกเจ้าหน้าที่รัฐ คนพวกเนี้ยแม่งก็พ้นผิดตลอดแหละ ส่งผลให้ระบบกฎหมายทั้งหมดออกนอกลู่นอก ประวัติศาสตร์การเมืองไทยถูกหยิบยกขึ้นมาประกอบคำบรรยาย มันเป็นสิ่งที่ผมเคยได้ยิน เคยผ่านตา และรับรู้จากพ่อของผมเอง รู้แต่ให้เหยียบเอาไว้ เป็นคำปกติเมื่อเอ่ยถึงเหตุการณ์เหล่านี้ ผลลัพธ์ของอภิสิทธิ์ปลอดพ้นความผิดมีมหาศาลแค่ไหน เราจะทำความเข้าใจได้ ด้วยการลองคิดดูว่า ถ้าหากมีการนำคดีความเก่าๆในอดีต กลับมาพิจารณาคดี ด้วยความยุติธรรมตามหลักกฎหมาย การให้อภิสิทธิ์แก่ผู้มีอำนาจเหล่านั้น จะเกิดขึ้นได้ยากมาก เพราะได้เกิดบรรทัดฐานลงไปแล้วว่า ในแผ่นดินนี้ไม่มีใครใหญ่เกินกว่ากฎหมาย กฎหมายบังคับใช้กับทุกคนอย่างเท่าเทียมกันหมด Okay. But are they though? น่าเสียดายครับ ที่ความเป็นจริงทาง I was gonna say. เป็นตรงกันข้ามกับที่กล่าวมานักศึกษาครับ ได้ฟังแล้ว พอจะยกตัวอย่างเคส impunity สักเคส ให้ผมฟังจะได้ไหมเชิญครับ เคสคดีวิสามันคนขับรถบรรทุกของบริษัททวีเมื่อปี 61 เคสนั้นทวีรอดจากคดียาเสพติด โดยอ้างว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ไม่มีการสืบพยานหาหลักฐานต่อ แล้วโยนความผิดทั้งหมดให้กับแพะที่โดนวิสามันไปแล้ว ขอบคุณมากนะครับผม จากเคสในคดีนี้นะครับ ถ้าทุกคนติดตามข่าวสารทางการเมืองคุณก็จะรู้ว่าทวีนี่คือใคร เชื่อมโยงกับผู้มีอำนาจคนไหนและนั่นเองคุณจะเข้าใจ impunity นั่นเป็นแค่ตัวอย่างแรกที่พูดถึงในคลาส มันเป็นคดีเล็กๆ ที่ผมและอีกหลายคนไม่เคยรับรู้มาก่อน ผมอยากรู้ว่าเพราะอะไร คนที่ไม่ชอบเป็นจุดสนใจแบบเขา กับเลือกที่จะลุกขึ้นพูดเป็นคนแรก I don't know. Was he connected to that truck driver? มีใครพอจะยกตัวอย่างเคสอื่นบ้างไหมครับ มันคือคดีอะไรวะเรื่องมันก็ต้นงานแล้วนะเว้ย แล้วทำไมอยู่ๆมันพูดเรื่องนี้ขึ้นมา ไอชอนมันเกลียดไอทวีจะตาย อะไรที่เกี่ยวข้องกับทวีมันก็อยากพูดหมดแหละ Or is there more? Something about that specific case? I don't know. We'll have to see. พวกมึง งานครั้งต่อไปอ่ะ อย่างที่กูบอกไว้ กูจะให้จระเข้ตัดสิน Come on, hungry, hungry hippos. นมถั่วเหลืองสั่งน้ำตาลไม่ถึง 2% อร่อย หอมมัน มาม่าโอเคคาโบนาร่าเบคอน ชีสเข้มข้น หอมเบคอน มาม่าอร่อย ฟังเรื่อยๆมันก็ดูมีเหตุผลแล้วแหละ แกม ไอชอนมันออกจากค่ายไปตอนไหนวะ กูมีเรื่องจะคุยกับมัน ตอนเข้าห้องมึง2 คนยังไม่อยากมองหน้ากันอยู่เลย ทีงี้มาถามถึงมัน เดี๋ยวเจอกันอยู่แล้วค่อยไปคุยดิ แต่วันนี้ชอนไม่ยกตัวอย่างโคตรตรงเลยว่ะ ไอ้ทวีมันยัดเงินจนเรื่องจบตั้งแต่เรื่องยังไม่ถึงศาลเลย นี่แกรู้ได้ไงว่าเขายัดเงิน สำนวนเรื่องนี้มันยังอ่อนมากนะเว้ย มันยังไม่ถึงศาลเลยด้วยซ้ำ แต่เรื่องนี้มันก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะเว้ย คนตัวเล็กๆคนเดียวจะไปขนยาเยอะขนาดนั้น เป็นไปไม่ได้หรอก นี่ถ้าไอ้ทวีมันไม่ใช่คนรวยนะ มันติดคุกหัวโตไปแล้ว มึงกับกูนี่เถียงได้ทุกวันเลยนะ แหม เดี๋ยวนี้มึงก็ลืมแฟนกระเทยมึงไปแล้วนี่ มัวแต่ไปแอลเด็กศิลปกรรมหรือเปล่าก็ไม่รู้ เด็กศิลปกรรมอะไรของมึงวะ วันๆกูอยู่แต่ไก่แบ็คใช่ปะไปวันนี้เดี๋ยวกูไปส่งบ้าน ไปแล้วมึง เจอวันนี้เว้ยไปรีบทำธุระต่อ มึงไม่อยากรู้หรอใครทำไอ้แบ็คมึงลองคิดดูนะเว้ย คนเป็นแฟนกันอ่ะ ก็คือคนใกล้ชิด คนใกล้ชิดก็ต้องรู้ทุกเรื่อง มึงนัดเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้ช้อนจอด กูขับอู่ด้วยดิ ม
อไซค์มึงไปไหนวะ เฮียเอากลับไปซ่อมให้อ่ะบ่นกูยับเลยบอกกูใช้ของเฮียแล้วก็ไม่รักษาของอ่ะ ช่วงนี้มึงขับไปไหนนักหนา Places. ไปหาแรงบันดาลใจมั้ง ขึ้นรถได้แล้ว ไอชอนกูถามอะไรมึงหน่อยดิน้ำโมเคยวาดรูปให้มึงปะวะ ไม่เคยอะ เป็นแฟนกันแต่ไม่เคยวาดรูปให้กันเลยเหรอ กูยังไม่เคยขอนโมเป็นแฟนเลย แล้วยังไงอ่ะแค่คุยกันเหรอ มึงจะถามทำไมนักหนาวะเนี่ย ขึ้นรถได้แล้วเจ้ยอยู่เหรอ Girl, stop asking questions. Get on the bike. จุดแบบนั้นมันจะไปติดได้ไงวะ เดี๋ยวก็ไม่ได้แดกกันพอดี เอามานี่เดี๋ยวกูทำเอง เดี๋ยวกูทำเอง กูบอกให้เอามานี่ไง That's one way to do it too. ช่วยใส่ดิ มึงจ้องหน้ากูทำไม ตั้งแต่ในห้องบรรยายแล้ว กูแค่สงสัย So ว่า damn pretty. I can't help it. มึงยกเคสนั้นขึ้นมาพูดทำไมในห้อง เกี่ยวอะไรกับมึงวะ เรื่องของไอ้ทวีอ่ะ มันก็เกี่ยวกับกูทุกเรื่องแหละ Tawi's my มึงจะมี daddy. มากกว่านั้นนะ Plot twist. โอ๊ย It's like, girl, stop asking มัน questions. โดนกู มึงเห็นปะเนี่ย เห็น มึงจะได้รู้ไง ว่าเล่นกับไฟอ่ะ มันเป็นยังไง แด่แผนการหอยแบล็กชนพวกมึงงานครั้งต่อไปอ่ะ มีเรื่องอะไรในสังคมที่พวกมึงอยากจะจัดการไหม กูอยากปฏิรูประบบยุติธรรมว่ะ กูเรียนนิติศาสตร์มา แต่แม่งใช้ไม่ได้ในชีวิตจริงเลยเว้ย กูอยากรื้อระบบทิ้งให้หมด แล้วมึงจะทำยังไงวะ Mm-hmm. ไม่รู้ว่ะ มึงพูดทำไม ก็รอกูได้ก่อนดิเดี๋ยวกูบอก แต่ถ้ามึงอยากทำจริงๆอะให้จระเข้ตัดสิน มึงไงหยก กูอยากทำเรื่องสิทธิและสวัสดิการคนพิการ กูไม่ได้อยากให้คนพิการมีสิทธิพิเศษมากกว่าคนอื่นในสังคมนะ แต่กูอยากให้เขาได้เท่ากับทุกคน โอกาสในการทำงาน การเข้าถึงบริการสาธารณะ แล้วก็เรื่องง่ายๆอย่างการคิดคนให้เหมือนคนปกติทั่วไป แม่มึงคงโดนอะไรมาเองอะดิ ไอชอน มึงอะ ผมอยากทำลายธุรกิจทุกอย่างไว้ทวี เฮีย personal ล้วน มันไม่ได้ personal อ่ะเฮีย ธุรกิจของไอทวีอ่ะ มันมีเครือข่ายเชื่อมโยงกับกลุ่มที่มีอำนาจที่เอารัดเอาเปรียบประชาชน ถ้าเราล้มมันได้ ไม่ใช่ผมคนเดียวที่ได้ประโยชน์ มึงไงแบ๊ก ไม่บอก เป็นเท่กูขอให้มึงไม่ได้พูด เอางี้แล้วกัน อย่างที่กูบอกไว้ กูจะให้จระเข้ตัดสิน Okay, how does the crocodile เริ่มก่อน decide? เลยแบ๊ก Are we pulling out a tooth and it's gonna bite somebody? มึงนิ่งเชี่ยอะไรเนี่ย กดฟันไง มึงลืมเหรอ ตากูตากู Oh, you're doing the fake out. I was like, okay, he's gonna be the one. So if they win, do we tackle their thing that they want to change?
Because I feel like Sean's is the most, like, yes, they're all kind of big and broad, but I feel like Sean's is the most easily accomplished, the most tangible. Like, I want to destroy all of his businesses. Okay. ซี่นี้กูจองแล้ว เอาอันอื่นดิ ทำไมกูต้องตามใจมึง โอ้ มึงแม่ง อะไรวะ คราวที่แล้วก็มึง บอกกูได้ยังว่ามึงอยากทำอะไร I want to do what he wants to do. I don't fucking know. ทำเรื่องของไอชอนแล้วกัน ถ้าทำของผม2 ทีติดอ่ะ เดี๋ยวมันจะงองแง มึงอย่ามากวนตีน ก็กูกดอันที่มึงเล็งไว้ไง แต่มึงเป็นคนกดไง มึงจะเอาไม่เอา ถ้าไม่เอาก็ให้กูได้แบ็ค คนที่ชอบออกคำสั่งแบบมึง ยอมกูง่ายๆแบบเนี้ยต้องการอะไรวะ That dick. What? กูอยากจะเห็นว่ามึงจะซ้ำเรื่องของไอทวีได้พีคมากขึ้นกว่าเดิมแค่ไหน เหรอวะ คนอย่างมึงเนี่ยนะ จะให้กูมานำมึง กูพูดเหรอ ว่าจะให้มึงน แล้วมึงยกให้กูทำทำไม ถ้าไม่ให้กูนำอ่ะ ำมึงก็วางแผนไปดิ ทุกครั้งที่กูวางแผน มึงก็ขาดกูตลอด แล้วคราวนี้เป็นอะไรไม่ยอมกูง่ายๆแบบเนี้ย กูก็อยากเห็น คนที่มีอภิสิทธิ์อย่างไอทวีได้รับโทษเหมือนกัน ได้ มึงรอดูได้เลย กูจะทำให้คนที่มี impunity อย่างไอ้ทวีอะได้ชดใช้ ไม่ใช่น้ำหอมที่เราซื้อให้แล้วหรอ กาจะกลับมาฉีดก่อนเจอ Tension. แต่เธอมาก่อน The tension. The tension. Lord. อยากเห็นคุณดื่มสิ่งที่ใช่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิง แบรนด์ขายดีอันดับ 1ในญี่ปุ่น สะอาดลึกถึงร่องเหงือก Systemaอ้าวแบ็คเป็นไรอ่ะ โทรมาหาเราแท้ๆทำไมหน้าไม่รับแขกเลยอ่ะ เราแค่ไม่คิดว่าเธอจะเข้ามาอยู่ในห้องเฉย ทำไมอ่ะ ก็เราคิดถึงเธอนี่ I guess. Maybe. เป็นอะไรหรือเปล่า เธอต้องการอะไรจากเราวะ ๆ เราแค่อยากเจอเธอเฉย She knows, doesn't she? She's like, who the hell are you? เธอแม่งโคตรใจร้ายเลยว่ะ ไล่เราไปแท้ๆ ก็ไม่บอกเหตุผลเราสักคำ แล้วตอนนี้ก็บอกว่าอยากเจอเราเนี่ยนะ เธอไม่มีอะไรเธอไม่เคยพูดเลยอะแบบ เชี่ยแล้วแฟนในแบ็คมันทำไงดีวะ It's like, shit, that's not what I signed up for. Okay, come on, hugs from behind. Y'all know how I feel about hugs from behind. That'd probably work on me. It's like, okay, fine. I guess I forgive you. ไม่คิดถึงเราเหรอ คิดถึง Lord, this music though. Music need to calm the fuck down. This not what I need from my. Oh. Okay, we going in. Jesus. Remember, this ain't your girlfriend now. นั่งรอตรงนี้นะ Girl, what is going on? I don't like things. วอดก้าเหรอนึกว่ากินวอดก้าเนี่ย จะได้หายร้อน บ้า ร้อนกว่าเดิมบ้าง Something.
So something don't feel right. Something don't feel right. โทรมารับได้นะ ไม่เป็นไรเราอยากอยู่กับแบ็ค Something don't feel right. แรงมากเลยอ่ะ กินอีปีไม่เมาหรอก แป๊บนึง Girl? เริ่มดิ ไม่ใช่น้ำหอมที่เราซื้อให้หรอ วันนี้เราไปมหาลัยมากาจะกลับมาฉีดก่อนเจอเธอ แต่เธอมาก่อน เธอไม่หายโกรธเราอีกเหรอทำไมไม่เรียกเราเหมือนเดิมแล้วอะ เฮียแบ็คมาเรียกแฟนว่าอะไรวะ เธอก็เธอ คนอย่างแบ็คบังคับอะไรไม่ได้อยู่แล้วนี่ใช่ปะ Child. There's so much tension in this room right now. I can't trust nobody. เราชอบตอนแบ็คเมานะเวลาแบ็คเมาแล้วแบ็คอ่อนโยน Okay, I was gonna say I don't think he's the one drunk, but okay. Well, you can think he's drunk. That's fine. He's gentle and sweet. That gives him a. Okay, yeah. ตอนนั้นเราขอโทษนะ ที่เราพูดจาไม่ดีกับแบ็คอะเรากลัวมากๆเลยว่าแบ็คจะไม่อยากเจอเราอีกแต่ก็เป็นเหมือนเดิมนะ Girl, this isn't a sipping liquor. เหมือนเดิมไหม Bottoms up. Drink, girl. ดื่มให้หมดแล้วจะมา Lord. I mean, she did tell you this just gonna make us hotter. Okay. Child. If you love me, you'll just go to sleep. Okay, I guess she loves me then. There we go. It was only like 3 shots. Only 3 shots is all it takes to knock her ass out. And we can't hang. You can also... Yes, we can read these messages, but you could also put the phone on vibrate so it doesn't wake her ass up every time a message comes through. หรือที่แบ็คเจ็บตัว เป็นเพอยูจีน I mean, it's possible. Anything's possible at this point. I love how White is always sleeping in like full-on curled up fetal position.
So we're gonna stalk the taxi. I mean, she could just be going home. Child? I mean, not that this has to mean anything. This doesn't have to mean a damn thing. But... Child? Okay, like I said, it doesn't have to mean anything. She's meeting up with Graham. Okay. Assuming Graham is the one who texted her. But okay, it still doesn't have to mean anything yet. But I know you guys told me that somewhere around like episode 6 is when things really start to like pick up and, so I'm like, okay, we're still kind of laying groundwork. We're still kind of building up to things. But yeah, we as of right now, we know absolutely nothing about this ex-girlfriend. We know that Black stayed away from her for some reason. She said some things, I guess, that upset him, and they may have broken up or taken a break or something. And now, White trying to get into contact with her is giving her the idea, oh, well, maybe he wants to, get back together, blah, blah, blah. And she's trying to do the sexy time and do the flirty thing, but also, like, when he was looking for the vodka or whatever the fuck he was trying to get, like, the way that they were shooting her through the sheer sheet, like separating the room and like taking whatever text messages and like looking, like there's just something about the way they were shooting that and choosing to compose that shot where it's like, something's not right here. I don't feel at ease. I don't feel like this is, and maybe she could be completely innocent and have absolutely nothing to do with it, but like it just gave me this uneasy feeling where I'm like, okay, I feel like I'm supposed to be suspecting her of something. Maybe not to do with Black getting beaten up, but like there's something about this situation that I'm not trusting her in. And I'm like, I don't know. So maybe there's some shenanigans going on. Maybe she's dating Graham, because Graham was with the other girl in the class and she's like, oh, you just gone and forgot about me. I'm just the ex trans girlfriend who you just up and forgot about. And he's like, oh, I just spent all my time with Black, blah, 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 blah. It's like, maybe he has moved on to someone else, or maybe there was some plan that got Black beaten up. I don't know. It's too early for me to start making theories and all that kind of stuff, but they're definitely setting things up in a way to make her seem kind of suspicious for some reason. What's that reason? I don't know yet. I don't know. We'll wait and see. I feel like White is doing a better job now of
covering some of his behaviors in front of other people, because like he keeps slipping up, he keeps doing things or saying things that are making people look at him sideways, like, Black, are you okay? Black, you would never do this. Black, what's going on with you? And I feel like he's getting better at covering his tracks a little bit. And like that first conversation we're having in the opening scene, after the opening scene, when they were flushing their eyes after the whole tear gas thing, when Sean was like, why would you help me? You know, you would never do that before. I'm so shocked, blah, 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 blah. Like, White was doing good at thinking on his feet. Like, I knew he was testing us and I didn't want to hear him yell, whatever. Trust me, whatever. If it was real, why I just let you die or whatever. Does he actually feel that way? No. But like, he's doing a good job of thinking on his feet now and covering up those little slip-ups that he keeps doing, because hey, he doesn't know how Black acts. He doesn't know Black clearly, so like he's just having to make it up on the fly, so he's doing better. It was cute seeing the little cuddle session with Sean and White in the beginning. Obviously Sean was having a nightmare about something. It could be in some way related to Tywee, because as we've seen, he's got a vendetta out against Tywee, and it could just be, like he said, Tywee is a corrupt individual who's, you know, getting away with all kinds of things because of his money and his status and all that kind of stuff, and he just wants justice to find him. That could be the case, or it could be something a little bit more personal. Like White was trying to, you know, ask, like, why did Sean bring up that particular case? It's such an old case that not very many people know about, so why did he choose to mention that case versus any of the other millions of cases they probably could have picked up involving Tywee? Was that case in some ways special? Did it affect Sean's life in some negative way specifically? I don't know. But yeah, he's very focused on Tywee, and I get it that's like Tywee's just got a target on his back as far as Sean's concerned, but like, I don't know, he's almost obsessed in a sense, and it's like it feels like a very personal vendetta. So I guess we'll just have to wait and see if that is actually the case, or if he is just, you know, seeking justice for the sake of justice. But yeah, cute moments with them, cuddling, and then he woke up the next morning. He's like, "Why are you cuddling all over me?" And he's like, "Girl, you were having a fever dream last night, and you pulled me in, and this is how I slept." And he's like, "Oh, did I really do that? I can't believe that." And I like that it wasn't a immediate, like, try to fight it off, like, "Oh, you're lying, blah blah blah, I would never do that, blah blah blah." And it was just "Oh man, how could I do that? I can't believe blah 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 blah." Meanwhile, staying in the exact same position, legs still laying over the other person's legs. We still half cuddled at this point. I'm like, okay, y'all better cuddle in these short shorts. I see y'all. It's cute. And then Gumpa had to go and fuck shit up with his damn little test. Rude and disrespectful. Although I understand where he's coming from, and I understand his logic. Like, in the real world, especially with the shenanigans that they're getting involved in, the people aren't going to be kind and polite and follow the rules. They're not going to be like, "Okay, well, I'll wait until you wake up and then I'll announce that I'm going to attack you." Like, no. If they see an opportunity to get you and your guard is down, they're going to take whatever opportunity they can to get you, erase you, get you out of the picture. So it's, I understand the logic behind the training. I'm just like, man, couldn't you have picked like another time? Couldn't you have given us like another 10 minutes first? Let us bask in this nice little afterglow of morning, cuddling. Rude and disrespectful. Let's see, we didn't get any of our baby Fluke in this episode, but we did see him post on his Instagram that he's going to be posting older pictures from now because he's being watched. And I'm like, well, girl, you probably wouldn't be being watched if you weren't lingering at the site of the crime with a gas mask on and paint cans in your hand, like you just got done tagging this
mural. Like, maybe if you're just a little bit more cautious and not making it so obvious that, hey, I'm doing illegal painting shenanigans, maybe people wouldn't know who the hell you were. You wouldn't be getting followed. Lord Jesus. Also, maybe, you know, there's lots of ways that could have been avoided, but whatever. Yeah, you're not being watched. He just wants to hold you. He just wants to be a baby. That's all it is. And if he just used his damn words last episode, we could have cleared up that confusion. But you know, it's fine. We don't use words here. Words, we don't know her. Yeah. Then we have the little thing with Graham there at the end. I'm trying to think if there's anything else major in the episode that I'm missing out on. I found the whole, okay, what do you guys want to do for our next mission? Way of deciding things using the alligator, whatever. I found that interesting. And like I started to say there, but I just kind of got caught up in the episode and never really finished my thought. I understand the other twos, so Graham and Yolks, I understand what they're trying to do, what they want to do as far as the missions that they laid out. But I feel like out of the three that were named, Sean's is the only one that's a little bit more like easily attainable within like the confines of, okay, what's our next mission gonna be? Like reforming the whole judicial system so that, you know, it's not totally corrupt. I feel like that's going to require a little bit more than just one of your little motorcycle missions. Getting equal rights for disabled people in the country, I feel like that's going to require a little bit more than your little motorcycle mission. Taking down all of Taiwi's businesses, it might take a couple trips on your little motorcycle, but I feel like you could go motorcycle, burn down businesses, or, you know, do whatever, espionage, get whatever details, blah, blah, blah. So I feel like that was the most tangible thing out of everything as far as these little missions that they're doing go right now. So I figured that's probably what we were going to end up going with anyway. And that's the case. But I like that there are so many different social issues being brought up for discussion in this. And each one of these characters who's taking on, you know, who's part of this group, they're taking on a different social thing that's affecting them personally in some way, shape, or form. So like Graham, he's like, I want to, you know, fix the legal system because, hey, I'm a law student and this shit ain't working. This shit ain't nothing but lies. It ain't doing a damn thing. I want to fix this. It's like, okay, how you gonna do that? I don't know yet, but I'll let you know when I think of something. But again, talking about, you know, the corruption in our legal system, I'm sure it's definitely not just Thailand. I don't know the political climate of what's going on in Thailand. I can't speak firsthand, but I can definitely say it's not just Thailand. Legal systems all over the damn world are not great. We'll use minimal words and say that. And then Yoke, very personal. You know, his mom's been living with a disability. She's mute. She's not deaf. But she's mute, which I don't know if I've ever met anyone that was specifically just mute. Like, I've known and met people who've been deaf, some who are able to use hearing aids and others who couldn't use hearing aids and only communicated solely through sign language. But I don't know if I've met anyone who's mute before, and I don't know what causes that specifically. Like, I don't know if it is like a physical something, like, okay, you just can't talk, or if it is, I know, like, I've seen movies and whatnot where, like, some characters, they're fine and then they have a traumatic experience that leads them to just be mute, like they just choose not to talk, or they can't talk for whatever, you know, crippling mental issue that they have as a result of whatever traumatic experience they had. So I don't think that's the case with his mom. I don't know if that's the case with his mom, but I don't know that I've ever met anyone who is just mute. And I'm sure that there are cases where people can be born mute, but I don't know what the physical or mental causes for something like that are. But yeah, obviously she has that disability where she can still communicate, she just doesn't speak. But that's something that's near and dear to his heart, as we got the little scene with them last episode where, you know, she got
fired or replaced from her job because the person who hired her thought that she could speak, and you know that she wasn't looking for someone who was unable to speak verbally, at least. And she seemed very understanding of it, but at the same time, like, I understand where he's coming from. Like, hey, it shouldn't affect her ability to be employed, not having the ability to talk verbally. It shouldn't affect, like, if she's physically able to do the job, then she should be able to do the job. But so I like that they're bringing up all these different social issues that are affecting them personally, and like, okay, this is what I want to touch on, this is what I want to touch on, this is what I want to fix in the country, this is what I want to address here or there. And I think it's just being done in a very smart, very clever way, without it feeling like I'm being overwhelmed with all of these different topics. It doesn't feel like they're just cramming topics in for the sake of cramming topics in. I think they're handling it really, really well. Yeah, I think that's the majority of everything that happened in this episode. So we'll see what happens, what shenanigans take place next episode with White as he's following the girlfriend. He found her with Graham. Whatever this plan Sean's going to come up with to attack Tywee and his company, we'll see what happens there. And yeah, so I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications so you'll be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. And before you guys go, a shout out to my amazing patrons. I can't begin to express how thankful I am for your support. And if you guys would like to join us over on Patreon, the link is down in the description. Love you guys.